Ladies and gentlemen, Melina's here. Da, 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 da. She brings good cheer. Da, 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 da. Christmas is coming. Christmas is coming. Yeah, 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 yeah. Don't you love Christmas? Don't you love Christmas? Yeah, da, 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 yeah, da, da, da. I love Christmas. We love Christmas. We all love Christmas. Party, hurrah. We love Christmas. Enjoy your Christmas. Da, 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 da. Bye now. Da, da.